Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы чарлаан марығ тоғызынҷы чылы иртче. Анда пӱӱл 30-ха чағын муниципальнай пӱдіс аралазып, чиңістіг паза сыйыхтығ орыннарға читкен. Оларға 300-тең 600 муңа теер ахчалығ сыйых кӧрілген. Марығға сығарылған проекттер аразында орамаларҷа чарытхы тартары, олған площадкаларын, чолларны, тулғорларны, тахталарны паза музейлерні пӱдірері полған. Таштып аймааның Пыдырах аал чӧбіне олғаннар ойнаҷаң орын киректелген. Аал чӧбіне кірче ӱс аал. Ӱс аалдаң ікі аалы пістің, име, кічіг аалларға, пірсі ырах аалға кірче. А ол кічіг аалда, ырах аалда пістің олғаннар площадказы пар, че пістің ӧӧнінде Пыдырах аал, хайзы мында олғаннар кӧп, а площадка чох полған. Ол сурығ пістің, ниме, турған, ниме, хайди полыс пирерге олғаннарға, хайди пу площадканы, ниме, пӱдір пирерге. Аннаңар піс ол сағыстаң, ниме, грантха аралазарға тіп иткебіс. Пыдырах аал чӧбінің проекті сигізінҷі номинацияда ікінҷі орында пол парған. 300 муң салковайға тиңнелчеткен сыйых пирілгендӧк, аал ортызында пӱдіріг пасталыбысхан. Тоғысты Ағбандағы «Сибкарусельмаш» МАФ компания апарча. Ағаа ідӧк хатығ таллағны иртерге киліскен. Че 30 кізі істенчеткен тоғыс пірігізі устағ-пастағларны чіглендірбеен. Компания олған площадкаларынаң пасха спортнаң айғасчаң орыннарның паза Ағбандағы чаа гарнизонының пӱдірӱӱнде ӧткін араласхан. Андағ даа полза, прай пу тоғыстарны пастир алнында аал чӧбінің пазына Пыдырахтағы чоннаң чӧптезерге киліскен. Каждый сельсовет постары хай пірее тоғыстар апарыбызарға киректір. Субботниктер иртірібізерге, предпринимательлерді чыыбызарға, ол проектке хоза полызығ ит пирзіннер. И паза ӱгреністіг хайда сельсоветтердің, вот, проекттеріне араласчалар мындағы ох подрядчиктер. Іди пір сағыс хоостыра пӱдірілчеткен олған площадказында улуғларға ікі тренажёр, палаларға алынҷа ойнаҷаң тиріглер турғызыл парарлар. Оларның кӧбізін ағыл салғаннар. Турчадаң тағаҷах ла тимге сых парза, олғаннар ойнаҷаң орынны пайрам кибірле азарлар. Ол орғах айының халғанҷы кӱннеріне киліс парча. Аалдағы палалар аны чидікпин сағыпчалар.